Snigdha Mukherjee logote kotha korishe, tai laga success story aro plan janibole. Abi details sabo reporter Aduna logote. Nagaland te jua kali HSLC aro HSLC laga results declare kuria piche te mohan Hornbill TV khan hoile bi alag alag toppers khan ke bi interaction kuri kena ahi ase. Aro aji bi mohan yate Saint John Higher Secondary etu residential school te ahi kena ase. Nagaland te science stream la topper Snigdha Mukherjee logo ekta duita mohan interact kuribole yate tai logote ahi kena ase. Aro first of all, Snigdha, thank you so much mohan ke join kuri dia karne. Aro congratulations. Bishi, itya to science stream te to apni he number one ase. To anyway, kinika ase apni kali results pa piche te? What is your first reaction? To be honest, I was like overwhelmed. I was shocked, surprised at the moment because etu to moi expectation ba bishi dangor thakishe. It's all by the grace of God. I really thank him. But to be honest, I was really, really very shocked at first, but it was a moment of happiness. So I was enjoying it, and I'm really glad that I could experience this moment. Acha. Jana nisna hard work te substitute nai koa to itu ase. Tai bi surprise ase koile bi to puri kena he dia nimite tai itya Nagaland te science stream te number one ase. Acha, Snigdha, itya besides your studies, apni laga hobbies khan hoile bi studies besides ki ki kuri kena, ki ki kuri apni la time tu kinika manage kuri na thake? Acha, to hobbies te to it's very important kile only studies won't help, you need to divert your mind. To moi hobbies te paint kuri thaka, reading books, writing journals, because I love writing, so I write down and sometimes like productive hobole bi important ase, so I read the subject which I like. To itu karne like time I manage like that, not to waste, just to like enhance every moment to help myself regrow, be fresh and then study again. Acha. Apni itya time management la koi ase, to viewers khan bi apni kiman ek din te nohoile bi kineka time manage kurina kiman studies itu time de itu bi janibo mon thakibo. To apni kitab pura tu kiman time di kena exam khan bi dina ala ase? Acha, to kile class 12 is very important. So time management is very important in class 12. Science stream te to syllabus bishi vast ase aro cover kuribole bishi tan. So I would say that depending on how much you have left, just try to make it up. If it's huge, then try to do a more sacrifice, study more. Like for me, I try to revise at the end, so I have to finish at the earliest. To like moi first to morning te study kura to bishi important. Like morning is fresh head. So morning te study kuribi aro khana khabi, breakfast kuribi. Don't forget to eat, don't forget to sleep. Aro moi to ki kuri thaka, morning te study kurishe, and then I take my breakfast. Again, I'll study, I'll take my lunch, I'll fresh up, I'll sleep. 1 hour sleep is important. And then I'll study again. Aro 5 minutes break, or sometimes if the work is load is more than 5 minutes, otherwise to half an hour. And then I'll start studying again from 6 to 9:30. Aro utu bichte bhat khabo, TV sabo olop to refresh me, and then I'll start studying again. To kitiaba late night bi pull kuri thaka, syllabus vast thaka time te. Aro komti thakile to moi olop joldi ghumai kena morning aro joldi uthibo study kuribole, kile 12 important ase, so sacrifice is must. Acha, phone cholai na nacholai aro kinika social media khan bi kinika handle kore apni? Hosa kobole to itu question to acha, moi Instagram thakishe, so boards, before boards moi delete kurishe Instagram, kile bishi distracting ase. Aro WhatsApp, like I try to use the least, kile WhatsApp to moi la teachers la contact thakishe, to doubt hudibole to enkai hudibo, aro taikhan to busy bi thake, to anytime to phone kuribo napare. To WhatsApp moi rakhishe doubt clearance karne, and I don't have Facebook, aro Instagram to moi kuishe delete kurishe, to itui thakishe only WhatsApp. Apni age te koa nisna, itya bacha khan hoile bi phone te bishi distraction thaka laga ase, to apni to ekdum chak kuri kena, ene time management tu thik pra kuri kena ja ase. Anyway, aro ekta janibole mon tu subject te, maths te 99.9 apni pai na ase na? Kinika kuribo parise itu? Ekta bi mistake nohoi na phala ho to. Kinika background tu olop mohan ke olop janai dibi. First credit to 99 to moi la teachers. Taikhan la guidance na thakile to napabo. Maths is a tough subject, to be honest. Aro moi la PCM ase, so maths is very important for me. Maths moi la teacher to moi la pura doubt clear kurishe. Aro moi ke practice bi bhal pa kuraishe. Like homework, class work, sob kurishe moi. Class la test khan, home te, ghor te moi tinta exam dishe, board exam la age te. Maths karne full 80 marks, 80 marks. So utu te moi la sir to time na thakile bi check kuri dia, kute mistake itu bi dikhai dia moi ke. To that's what I say, aro practice, nijor la practice to thakiboi lage. Without our own practice, we can't solve any question. Aro exam te Question sai kena to olop khushi lagise, kile common thakise. So it was satisfying maths exam. To itu karne practice te hoise sob. I would say practice. Okay. Acha, topper ase, 93.40% paise. Satisfied ase na, na itu pra bi aro bhal hobo paribole laga expectation thakise? Na kineka ase? Satisfied na? Moi to bishi satisfied because itu moi expectations la bi beyond ase. To be honest, like, moi koise starting te God dise moi ke etu. To beyond this, I can't expect anything because this is his plan for me. Itu pa to moi bishi khushi, 90 plus, and to be honest, in science stream, I never imagined because moi to tough lagi thakise, like other students, some might be easy, but for me it was little difficult. Hoilebi moi la teachers khan, guidance khan, parents, moi la dada bi, everybody played a great role. They motivated me. Sob kurise tai khan, aro at the end, like, I could do it. So I'm really satisfied. Acha. Etia to results pai loise. To next to ki bhabna ase apni la, ki pursue kuribole plan ase? Moi to BTech Computer Science aro specialization lobole mon ase. That's my dream to do, and that has more scopes these days because sob AI hoi ase etia to, aro computer base hoi ase. So I really want to pursue BTech in computer science. So I'm looking forward to it so that I can pursue and finish my course. Okay, thik ase. Before ending, apni laga aim in life to ki ase? Ki kuribole mon ase? Moi la aim in life, to be honest, like, moi la divert hoi thakise, change hoi thakise. Kile moi baba ke saise, my father is a teacher. So I was really inspired, like, the amount of respect, the amount of honor he gets, it's deserving, well deserving. To itu kumti manu he pai. So I wanted to first be a professor or teacher like him, and still I aspire to be a professor, but now I have changed to engineering because that's what I want to now. After seeing my computer science marks and everything, so that's what I'm dreaming for now. Future day, if I get a chance to be a professor, like, my mind goes, shifts that way, I will surely do it. But for time being, BTech Computer Science. Acha, last question aro. Ine dusra manu khan bi sai ase, kunba khan toh apni la story sai na, hard work, apni khan time management kinika kuri kena ahai kena iman tak punchise, manu khan sai ase. To ekta message, what message you would like to convey? I'll say only one message, that is, future, don't think too much about the future. Go on with the present. If you work on the present, future will be beautiful. So, nijor la capability, nijor la capacity sabi, keep on studying. Don't think that, "Oh, I need to get that." Inka nohoi. Just keep on doing. When I studied, I didn't dream that, "Oh, I'm going to come top one." No. I was just like, "Let me keep on studying. What God has, it will happen to me." So even you, nijor to full 100% dibi, baki sob to Isor hate charibi. Because that's not in our hand. What we can write, what we can learn is upon us. So nijor ke bujibi, focus kuribi, serious thakibi, because 12 boards is important for future. To inka study kuri jabi, sob hoi jabo. Okay. Thank you so much for joining us. Bishi smart ase. Itu karne to topper ulaise to. Anyway, itu laga opor te bi Snigdha laga baba bi ase. Overall, ki ki hoile bi family laga support dia karne eneka ula laga ase. To apni la baba ke bi ekta duita interaction kuri sabo apni la opor te bi aro. Thank you so much mohan ke join kuri karne ya. To etia mohan Snigdha la baba ke bi ekta duita mohan interaction kuri sabo. Tai la baba tu, tai la baba hoile bi teacher ase koise aro Snigdha la one of the main inspiration tate bi tai pai kena ase. To sir logote bi ekta duita mohan success story Snigdha la huni loise aro yate sir bi mohan ke join kurina ase. Thank you so much mohan ke join kuri dia karne and then congratulations, apni la bacha iman top te ahi jaise. To apni la family khan bi kineka lagi ase, results ula piche te kineka celebrate kura ase? Proud of our daughter, definitely. And that is actually she deserve. So she got that, and actually I have predicted also she should get that. Okay. Okay. Sir, being a teacher, apni bi ekta teacher hoina students, apni la bacha bi ekta students hoina ahala ase. To kineka Snigdha ke bi apni khan kineka uthai na, bacha time pra uthai na ahala ase? No, it is not like that, just regular studies. Like, we didn't tell her to study this time, that time, like that. She did her work sincerely, morning, evening, whatever. Regular studies, and that is her success. Okay. Okay. Thank you so much, mohan ke join kuri dia karne. To itu ase mohan Hornbill TV khan yate aji Snigdha Mukherjee logo tai laga kineka time bi manage kurina, kineka sacrifice kurina, studies, besides studies te hoile bi tai laga hobbies khan kineka manage kurina ahi kena top one Nagaland te class 12 laga science stream te top one paina ahala ase. Itu tai laga story bi mohan huni loise, eneka hoina alag story khan, eneka inspiring nohoile bi toppers khan logote bi interaction kuri kena taikhan laga story bi mohan anibole aro kosis kuribo. Aji nimite mane ase, moi Adonai Are with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.